Il n'y a pas de mort. Il n'y a pas de mort au-delà. Ils luttent derrière le dos des vivants et abattent 10 ennemis en un coup. À la pause cigarette, entre deux tirs, ils chuchotent aux vivants. La mort, on lui a déjà survécu et pourtant, vous voyez, on continue à lutter à vos côtés. Il faut savoir nous voir. Mais tout le monde n'en est pas capable. Et ceux qui nous sentiront derrière leur dos, sans romantisme, sans illusion, sans se mentir, retrouveront leur calme. Et s'ils sont chanceux, une vie avec un morceau de ciel et le temps éloigné de la terre. Le sang a l'odeur de la terre humide et des caves. Mais ce n'est pas vrai que la guerre ne laisse que des blessures non guéries. Après que la guerre aura fini, elle sera racontée par ceux qui ont eu la chance de ne pas voir son visage de ciel et d'air à la fin. Vis, chacun te prie. Arrête-toi sur cette frontière et maintiens-toi. L'au-delà. Ma photo ne sera pas ici. Mes yeux non plus. La veille d'une nouvelle offensive de l'ennemi, ma chanson de marche s'est de nouveau faite. Lamentation pour les morts. Même si pour le moment, vaut mieux ne pas les compter. Et j'ignore si chacun d'eux fut digne. Et j'ignore si je les aurais salués dans la vie. Une balle, un éclat, un obus, une mine ont décidé pour eux. Oui, chacun est digne. D'une photo à l'autre, j'essaie d'imaginer les visages de vos enfants. Peut-être faut-il au moins quelqu'un pour ne pas vous laisser aller. Je pensais que la douleur s'usait comme les chaussures, mais la douleur habite le ciel et t'observe toujours à travers une lunette de tir. J'avance vers l'au-delà. Cela fait longtemps que j'avance vers l'au-delà, mais sans succès. Il est de plus en plus difficile d'endurer son absence. Seule la vieille tenue isotherme continue à sentir les cigarettes et la vie. Je n'y arrive pas. L'amour me tient entre ses mains et me dit qu'il faut peut-être au moins quelqu'un pour ne pas me laisser aller. Pourquoi? J'aimerais savoir pourquoi. Elle vient trop tôt, la fin du bal. C'est les oiseaux, jamais les balles. Qu'on arrête. Serons-nous ensemble?
J'ai tiré la carte avec une bougie dans la pénombre. Si ce n'avait pas été toi, j'aurais pu m'éteindre. En voyant ce signe du silence indivisible de la mort que la bougie symbolise pour tous les soldats. Mais c'était toi. Et mon cœur s'est réchauffé, car je savais que cette carte était la bougie unique qui éclairait ta maison dans les montagnes. Une maison levée dans les montagnes, où aboutit un chemin qui va vers les steppes, les rivages, les carrières et les cratères. Une seule bougie brille à la fenêtre de ta maison, la maison dans les montagnes. Elle attend que nous revenions de la guerre. Une bougie symbolise le foyer dans toutes les demeures. Enfin, je t'ai reconnu parmi des millions de gens. Tige dans un champ épargné par l'ennemi. Plantée avec mes mains d'habitante des villes qui n'a vu ce que cache l'asphalte qu'avec l'arrivée de la guerre. Si nous restions en vie, nous habiterons la terre, où chaque respiration donnée nous ramène à tout ce qui a été éprouvé, invisible et violent. La lune bleue résonnera à nos oreilles. Chaque hiver, la glace nous coudra aux montagnes et aux steppes en cartes tordues. Cela en sera fini du romantisme. Le romantisme a déserté le front avec l'héroïsme, en me laissant brusquement ta présence aux cheveux gris et pleine de passion. Nous inviterons la mort à se réchauffer près du feu de bois. Elle nous battra avec ses bâtons. Nous frotterons ses mains glacées. Si nous restons en vie, je subirai avec moins de douleur la lumière douloureuse du printemps qui me blesse. Elle qui rejaillit chaque fois à la fin de l'hiver. De l'hiver que je ne peux oublier dans ce pays où aucun hiver ne s'oublie. Il ne faut pas être intelligent pour pleurer sur les tombes. Quand on s'est habitué à la guerre, a écrit quelqu'un, à tel point qu'on a commencé à douter que ce soit encore la guerre. Quand le monde n'a pas été détruit, quand le soleil ne s'est pas éteint, quand le silence a acquis une voix. Et maintenant tu vis, comme si ta vie avait déjà pris fin, comme si la fin était déjà venue, et que désormais, c'est l'après-vie. Au milieu de l'éternel été et des armes, une langue étrangère ressemble à la neige qui ne fond jamais, même en été. Sur les épaules noires de la terre se tient un Antarctique jamais vu, embourbé dans le sol gelé, embusqué dans un coin de l'univers. Il attend encore quelques milliards d'années pour que le soleil s'éteigne et lui donne une seconde chance. Depuis que le soleil est voué à périr, rien n'a changé, sinon la couleur du visage de quelques milliers de personnes. Durant ces années-là, Sergi a perdu Yana, Yulia a perdu Ilia, Ina a perdu Ior.
Alina a perdu Nicolas. Tous les noms sont vrais. Aucune perte n'est fictive. Les mensonges proviennent de l'oubli. Le monde est devenu honnête quand tous les noms ont été prononcés. Le monde est devenu honnête quand tous ceux qui ont péri et tous ceux qui ont perdu quelqu'un sont entrés dans leur après-vie. Une tache trop rouge. Les ténèbres nous montent à la tête. Et dans les ténèbres, chacune de nous poursuit sa marche solitaire. Même dans une foule étouffante. Rien d'autre que des épaules. Rien d'autre que des corps. Dans les ténèbres, chacune de nous poursuit sa marche solitaire. Jusqu'à ce que chacune de nous se rende compte qu'il a toujours été vain de chercher un appui. Nulle épaule n'est assez forte pour le cœur qui bat en toi, pour la voix qui parle en toi, de cet amour que déjà l'on oublie de chercher, pour cet amour devenu symbole, l'amour pour ceux proches et pour ceux qui nous appartiennent. On ne croit pas en l'amour, bien que dans ce monde, rien ne ressemble plus au soleil que lui. Et le monde dit de sa voix mâle: tu es une tache trop rouge sur la toile trop grise et blanche, si rouge que dans le tableau le désordre règne, imprégné de ce rouge si incohérent. Quand tout autour aspire à la noirceur habituelle, surmontant la faiblesse répugnante du corps féminin, enjambant les troncs d'arbres abattus, enveloppant la peau de plusieurs couches de cordura, devinant la protection du fer taciturne dans nos mains. Chacune de nous ressent deux choses. Les ténèbres nous montent à la tête. Et dans les ténèbres, chacune de nous poursuit sa marche solitaire. On n'a pas besoin de soutien. Notre soutien bat en nous de sa propre voix. Nulle épaule n'est assez forte pour soutenir un unique cœur. Les mots forts sont toujours trop faibles. Le corps fort demeure mortel. La voix ne s'éteint pas si elle sait vibrer. Chaque femme abrite une combattante qui devra seule traverser les ténèbres. Et alors, toute aide est insignifiante. Et alors, toute épaule est inutile. Et alors, tout ce qui est lourd est porté à deux mains. Et alors, tout amour est vécu puis oublié. Et alors, toute solitude est tienne. Et alors, toute la nuit du monde est comme le soleil solitaire d'une vie isolée. Sur la vérité. La terre se libère du froid, lentement, mais totalement, tandis que le printemps te couvre de pétales blancs de la douleur.
La poésie souffre. Des paroles exaltées pour la victoire, des appels à vivre encore, avoir une vie heureuse malgré les pertes. Dans ce pays, tout est mensonge, sauf la douleur. Dans ce pays, les fables de l'esprit mentent à coup sûr. Seule la douleur est capable de dire la vérité. L'art du détachement et des généralités s'assèche sur l'asphalte. Au diable toutes les philosophies du monde. Et la nuit, tu vois dans tes rêves les mères des décédés, celles qui apportent les cailloux sur les tombes perdues dans les forêts et les ronces, celles qui t'oublieront, mais qui n'oublieront jamais leurs fils sous les pierres tombales. Et tu vois dans tes rêves les morts que tu as aimés. Et l'un d'eux te demande de le serrer dans tes bras au lieu d'un adieu. Et tu le fais. Il te dit, il faut au moins une personne qui ne me laissera jamais. Une personne qui ne me laissera jamais partir. Que ce soit toi. Et un autre te demande, lors d'une bataille, si tu es encore en vie. Que tu restes la dernière, comme une carte heureuse, tirée à l'aveugle. La carte avec les yeux fondus dans le feu. Si jamais, ne pleure pas sur moi. Et tu vois, dans tes rêves, la perte qui te tuera plus vite qu'une balle. Ce dernier tir sur l'amour. Et tu vois dans tes rêves les villes occupées et abandonnées. La libération ne relèvera pas leurs ruines. Elles ne sauront jamais si elles furent autrefois intactes. La vérité se trouvait de tout temps dans cette ruine. Et le calme a toujours été trompeur. La Donetsk du Nord coule à travers les territoires occupés. La mer Noire et la mer d'Azov se battent contre leurs côtes. L'eau du monde entier provient de nos cavités déchirées, dit-on. Et tu vois, dans tes rêves, ta fille qui attend sans cesse que tu reviennes de la guerre. Elle attend ton ombre grise, composée de douleur et de cendres, qui se couvre de fleurs blanches des pertes et crache ses flammes sur tout le monde. Nos corps, aux couleurs de la forêt et de la terre, s'assimilent à des spectres. Notre fureur, notre choix de nous tenir debout et de tuer, notre acceptation à mourir des blessures sur le champ de bataille, notre acceptation à priver nos parents de nos corps, de nos tombes. Quelque chose t'y attend, me dit un énième automne, et ouvre le cordurat sur les poignets. La raideur des épaules s'adoucit grâce à ce que nous portons. Nous sommes assis au milieu du désert, comme au milieu de l'éternité. Les cœurs livrés à eux-mêmes, et nous sommes sans appui. Les épaules sont trop chargées. Et puis, pas besoin d'appui.
L'eau et la terre ont disparu sous nos pieds. Elles étaient notre dernier soutien. Et nous voulons les perdre jusqu'au bout. Meurt le premier, celui qui est le plus difficile à laisser partir. Avec le deuxième, c'est l'éternité qui meurt. Après, on ne compte plus les pertes. On ne les ressent plus. On dit que l'on tue en premier celui que l'on doit tuer. Avec le deuxième, la haine disparaît. Et puis, on recommence à la mesurer avec un mot, sans broncher. En souhaitant ce qu'on n'évoque pas dans les poèmes. Et si l'on disparaît, que ce soit dans les refuges, et s'il y a une guerre, qu'elle soit véritable. Et si l'on tire, que ce soit sans hésiter. Et si l'on perd quelqu'un, que ce soit avec le cœur qui le ressent. Et si l'on enterre quelqu'un, que ce soit avec la mémoire et le feu. Et tout ce que nous voulons, c'est mettre nos pieds sur nos sols disparus. Qu'ils étaient une maison pour certains des nôtres. La planète vieillit, et vieillit le mot « nous ». La nouvelle géographie des câbles abandonnés offre chaque jour de nouvelles découvertes. Nous sommes assis au milieu de l'éternité. Et toute la musique du monde est trop silencieuse pour ce qu'on devra dire. Et il y a quelque chose qui t'y attend. Et tous les cœurs sont livrés à eux-mêmes. Le vestibule de l'enfer pour les braves. Qui nous a donné ces noms le long des routes? Les villages dorment là, du sommeil des panneaux métalliques, sur des territoires éloignés, non occupés, tels des stations-service au milieu de la nuit et toujours libres, tels des êtres amputés de leurs jambes. Nous attendons que l'on nous tire dessus pour que l'amour se manifeste. Ici, je cueille des brindilles de celles dont les oiseaux bâtissent leur nid pour nourrir le feu du camp. Ici, c'est le vestibule de l'enfer pour les braves. Il déploie sa grandeur ébréchée. Avant d'ouvrir la porte, il se tait obstinément. Dans le vestibule de l'enfer pour les braves, il y a beaucoup de coquelicots, la fleur de ceux qui offrent une bague en cadeau et qui frappent à la porte, puis qui attendent sans repos le siège et sonne la cloche que personne n'entendra au moment crucial. Qui nous a donné ces noms le long des navires? Sur les rivages, un ponton de fer assoiffé attrape
les vagues. Le vestibule de l'enfer est armé de nombreux cœurs. Aucune réponse. Seul le silence avec ses yeux innombrables s'étire le long des veines sinueuses. Je veux enfin m'adresser à toi, mais des milliers de gens passent et te dissimulent à mon regard. La mort sait se déguiser, prendre forme humaine, et cependant elle est trop paresseuse pour se camoufler par beau temps. Qui nous a donné ces noms le long des silences? L'attente est étendue au milieu du silence aux yeux innombrables, comme un renard écrasé. Personne ne prend la peine de s'arrêter pour le repousser au bord de la route. Dans le vestibule de l'enfer aux cœurs innombrables, le vestibule de l'enfer pour les braves. Le diable se montre à moi comme si j'étais une vieille amie. Il déploie devant moi sa peau comme un tapis et me dit « Marche sur elle comme sur les coquelicots, que ce soit au moins toi. » Nous attendons toujours que l'on nous tire dessus pour que l'amour se manifeste. Ceux qui doivent périr au combat. Ceux qui doivent périr au combat ont les yeux trop clairs. À la guerre, jamais personne ne décide de partir au combat. C'est une piètre idée romanesque. Et pourtant, si l'on parle quand même d'eux, alors je les devine même trop bien à leur arrivée. C'est comme une évidence. C'est comme si tu disais « Ah, te voilà ». Aussitôt qu'ils voient dans ton regard que tu sais ce qu'ils sont et comment ils disparaîtront, ils commencent à te parler avec leur cœur. Et les conversations avec le cœur, elles portent toujours sur des choses futiles. Et elles se donnent souvent comme du silence. Vous vous faites des signes en vous retournant, en vous suivant de près pour que l'ennemi ne vous entende pas. Dans la langue du cœur, les conversations ressemblent aux feuilles des chênes. Je doute qu'il y ait quelque chose de plus durable, de plus éternel qu'elles, que leur présence silencieuse au milieu de l'été, qui lui aussi disparaîtra sous terre jusqu'au prochain oubli. Ainsi se taisent en parlant ceux qui ont décidé de périr au combat. Ainsi te parlent en se taisant ceux qui ont décidé de périr au combat. Tu te présentes à eux comme la vérité ils se présentent à toi. Et malgré tout ton désir de dire que dans ce monde, il n'y a rien de plus important qu'eux, tu n'as pas le pouvoir d'arrêter le temps, pas même un instant. Impuissante,
Tu ne peux rien leur donner sinon l'accord de ton cœur. Tout de même, ils sentent que tu sais ce qu'ils sont, mieux que leur propre corps. Et par leur désir inconscient de mourir les premiers, se révèle leur seule peur. Ils préfèrent devenir aveugles, cesser d'exister. Ils préfèrent tout subir, plutôt que de voir mourir celui dont le cœur les rattache à ce monde. Comme une épingle d'argent invisible, ils préfèrent être les premiers. Et sur la ligne de production de cadavres, où une Russie déjà morte nous a mis, on n'abandonne personne, même dans la non-existence. Que la non-existence ne vous sépare pas, lui. Chaque fois, tu veux te tromper sur la clarté de ses yeux. Ceux qui ont décidé de périr un jour au combat ont toujours les yeux plus clairs que les autres. La balle atteint toujours sa cible. Pourquoi lui? Cette question qui survient avec le premier désespoir. Désormais, un spasme serre la gorge, comme une main sénile tient un verre levé en l'honneur des ancêtres, en diluant la noirceur des matins. Il y a des milliards de trajectoires qui mènent à l'échec. Mais la balle atteint toujours sa cible. Pourquoi pas celui-ci? Ou celui-là? Pourquoi lui? Le champ change de couleur, de la couleur de neige au noir, du noir à la couleur de terre. Finalement, tout se revêt d'un jaune ensoleillé. La balle traverse chaque champ de la même manière. Et voilà que sur le fond jaune ensoleillé deviennent évidentes l'extase et la sainteté du Moyen-Âge portant les croix de bois anonymes. Il ne savait pas encore ce qu'est une balle, mais il savait déjà qu'elle ne rate jamais sa cible une fois tirée, même si ce n'est pas un corps qu'elle perce. Un matin aveugle, quand on a failli prendre une balle, la terre nous approche en rampant, déguisée, mi-couleuvre, mi-serpent. Donne-lui tout ce que la balle t'a laissé. La peau, les cheveux, l'uniforme, le regard au ciel, les pieds, les doigts, les poumons, pour qu'elle respire dans ce monde au lieu de moi, tournoyant comme l'eau minée de la mer. La terre me cachera son intégrité. Ses yeux invisibles, inventés, son cœur terreux, pétrifié, et cette balle, noyée et disparue dans l'air comme un arc,
des milliers prient pour qu'elle se perde.